Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj zoo siab kuv tau rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua no. Kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Mas zaj dab neeg ntawm no nws kuj yog ib zaj dab neeg nyob rau lub teb chaws Nplog sab qab teb puab rau sab ciam teb Nyab Laj na. Nyob rau sab qab teb uas lub kheem Npaus Lis Khas Xais no na. Mas zaj dab neeg no kuj yog ib tug dab laug Hmoob Vaj nyob rau sab teb chaws ntawd xa tuaj rau kuv thiab kom kuv muab tham, muab piav tso rau hauv no peb sawv daws tau mloog ua si los yog ua kev lom zem. Mas zaj dab neeg no nyob rau sab teb chaws Phu Lwj no na, teb chaws Phu Lwj sab moos Yees Thoos kheem Npaus Lis Khas Xais no. Mas sab teb chaws no nws kuj yog sab teb chaws hav zoov loj thiab hav zoov dav heev li. Tej roob tej hav kuj loj thiab dav, kuj muaj roob zeb roob tsuas, thiab cov tsiaj los kuj coob heev li no na. Mas tsis hais tsiaj loj tsiaj me, tsis hais dab tso los kuj coob heev li, rau qhov hais tias sab teb chaws no neeg kuj mus tsis txog thiab neeg kuj tsis tau mus nyob coob lub sij hawm no, mas kuj deb heev li. Mas muaj ib lub roob zoo, mas lub roob zoo no mas hav zoov loj heev li, cov xyoob cov ntoo mas loj heev li, ho tsiaj kauv npua teb los mus rau tej nyuj qus mos lwj tej no mas coob heev li na. Ho dab tso los kuj tseem yog teb chaws dab tso hlob hlob thiab. Lub sij hawm no ces lawv kuj muaj ib lub zos nyob deb tsawv ntawm thaj chaw no thiab. Lub zos no pais ko taw tag tsam yuav luag ib hnub mas thiaj mus txog rau ntawm lub roob zoo no. Mas lub roob zoo no mas nws muaj ib tug tsov loj loj zov lub roob no no na. Mas lub roob zoo no yog ib lub roob zoo uas muaj ib tug tsov nyob rau lub roob no los yog nyob rau thaj chaw thaj tsam chaw ntawm no zoo heev li os. Mas nws hav zoov mas loj heev li. Teb chaws no mas yog ib lub teb chaws uas dab tso tseem hlob heev. Tab sis nws kuj muaj ib txoj kev tuaj mus rau sab Nplog teb, tuaj mus nkag lub roob zoo los yog lub hav zoov no mas mam dhau qhov no mus rau sab ciam teb Nyab Laj, mus rau Nyab Laj teb lawm no na. Mas txoj kev no kuj tseem yog kev lav los yog kev neeg xwb, nws kuj tsis yog kev tsheb ntawd na. Mas neeg tseem mus ko taw xwb. Mas tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais mas thiaj li tuaj mus txog rau ntawm lub roob zoo no. Ces yog tuaj txog lub roob zoo no ces yuav tsum tau pw lub roob zoo no ib hmo, mas kaj ntug mas mam li mus li ib hnub yuav luag tsaus ntuj ntawd mas mam txog rau ciam teb Nyab Laj no na. Mas txoj kev no mas tuaj mus deb tsawv li thaj tsam ob hnub ke no mas thiaj yuav txog rau ciam teb Nyab Laj. Ces lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas nim no tsis tau muaj kev tsheb thiab yog ib lub sij hawm cov neeg tseem nyob deb tuaj mus rau sab ciam teb Nyab Laj ces kev tsheb los tsis tau muaj. Ces cov tub lag tub luam, cov ua lag ua luam ces tseem yog tuaj mus ko taw xwb. Tuaj sab Nyab Laj teb tuaj thiab tuaj sab Nplog teb tuaj mus ces ib yog tuaj mus ko taw xwb no na. Mas lub nroog los yog lub teb chaws no mas nws yog ib lub teb chaws hav zoov dav thiab loj heev, tsiaj los coob heev li. Ces cov tub lag tub luam lawv kuj tuaj mus ua lag ua luam ces kuj yog taug txoj kev no mus mus los los, hla ciam teb Nyab Laj tuaj mus rau Nplog teb thiab tuaj mus Nplog teb mus hla rau ciam teb Nyab Laj mus Nyab Laj teb lawm no na. Tab sis cov neeg tuaj mus ua lag ua luam rau txoj kev no ces yog tus twg tuaj mus txog qhov no es pw no ces yeej tsis tshua dim no na. Ho yog tus twg tsis pw no ces thiaj li dim xwb. Thiab yog cuab ntxov ntxov es tuaj mus kom ntxov ntxov es txog lub roob no kom txhob maj tsaus ntuj, es kom dhau lub roob no es mam tsaus ntuj no ces nws kuj tsis muaj teeb meem thiab. Ho yog hais tias tus tib neeg twg es tuaj lig tsawv es tuaj mus txog lub roob no tsaus ntuj es pw ntag no ces tej zaum yuav tsis tshua dim, yuav muaj teeb meem ntag no na. Ces lub roob zoo no ces xuam coob ces tuaj mus ces txog lub roob no ces yeej tsaus ntuj ntau xwb no na. Thaum tuaj mus yuav txog lub roob no mas zoo nkaus kuj tseem ntxov thiab, tab sis mas thaum tuaj mus txog kiag lub roob no lawm no ces zoo nkaus lig zuj zus lig zuj zus txog kiag lub roob zoov los yog txog kiag lub hav zoov no ces zoo nkaus li cia li tsaus ntuj kiag lawm no, mas zoo li tsaus ntuj ceev kawg nkaus li thiab no. Tiam sis mas yog teb chaws dab tsov hlob ces nws zoo li ntawd. Ces yog cov neeg tuaj mus pw rau lub hav zoov no ces yeej tsis tshua dim thiab lub roob no ces yeej tsis tshua dim. Tab sis ntawm txoj kev uas txoj kev qhov chaw lawv pw pw no mas cov neeg tuaj pw pw no mas yeej muaj ib lub qab tsuas na, muaj ib lub qab tsuas. Ib lub qab tsuas ntawd yeej tsis loj heev li, lub qab tsuas ntawd kuj yog ib lub qab tsuas zoo pw thaj tsam li plaub tsib leeg pw hauv xwb, yeej tsis loj tsis siab heev li thiab, nyob kiag rau pem qaum kev xwb no na. Ces yog li no, txoj kev tuaj mus kiag lub qab tsuas ntawd ces cov neeg pw pw ces pw lub qab tsuas ntawd xwb no na. Ces cov neeg tuaj mus pw lub qab tsuas no ces yeej tsis tshua dim li no na. Cov neeg tuaj mus pw lub qab tsuas no ces yeej dim tsawg tsawg leej xwb, mus ces yeej tsis tshua pom los li lawm, vim rau qhov teb chaws no yog teb chaws dab tsov hlob heev li. Ces cov neeg tuaj mus ua lag ua luam ces tuaj mus tsawg pab los yog hais tias pab twg tuaj mus ntxov ntxov es tuaj mus dhau plaws rau lub qab tsuas no lawm es tsis pw no ces thiaj li dim xwb. Ho yog tias tuaj mus lig tsawv es tuaj mus txog qhov no tsaus ntuj es pw rau lub qab tsuas no lauj no ces yeej tsis tshua dim. Mas muaj ib tug tsov mas loj heev li, nyob rawv lub roob zoo no, lub hav zoov no mas los tom rawv cov neeg pw raws txoj kev no xwb, ces yeej tsis tshua dim li no. Ces cov neeg tuaj mus tsawg pab los yeej zoo li ntawd, tsawg pab los yeej zoo li ntawd. Ces nyob nyob muaj ib zaug, muaj ib tug tub hluas, nws tuaj mus ua lag ua luam, muag ntaub muag xov rau sab ciam teb Nyab Laj. Ces thaum nws tuaj mus mas, nws tuaj mus ces nws yeej tsis tshua tau luag ces nws yeej tuaj mus ib leeg xwb os. Ces nws yeej tsis tshua tau luag ces nws tuaj mus ntxov ntxov no na, tus tub hluas no. Tus tub hluas lub npe no hu ua Kaub no na. Mas Kaub no mas tuaj mus ntxov heev os. Nws tuaj mus ntxov ntxov ces ntuj tsis tau pom kev qaib qua xwb ces nws yeej tuaj nram tsev tuaj lawm na. Ces nws tuaj mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas no ces thaj tsam yog 5 moos hnub yuav luag poob ces nws twb yuav luag pw tab sis nws khwv zoj hais tias, Kuj kav liam tsis pw lauj, rau qhov hais tias tsis tshua tau luag ces kav liam tsis pw, cia mus dhau lub roob no tso mam li pw. Ces yog li no Kaub thiaj li ua tiag ua tiag mus kom dhau lub roob no. Ces nws thiaj mus dhau lub roob no rau sab tid, lub roob thib ob ces nws ntxeev rau lub kwj ha thib ob sab nraum ub. Ces nws mam maub ib nyuag pliag pem li deb tsawv thaj tsam li ob lub roob lawm, ces nws mam li pw no na. Ces nws mam li mus pw sab nraud ces dhau qhov ntawd kaj ntug kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces nws kuj mus ua luam rau sab ciam teb Nyab Laj mus tau li peb hnub, ces nws kuj mam li rov qab los thiab. Yog li no, nws rov qab los txog rau ntawm lub roob no mas lub roob no nws kuj yog ib lub roob hav zoov loj heev li. Ces hnub nws rov qab los ntawd mas los los nag ho yeej tsis pom hnub li lawm, huab mas nkag zws xwb, tsaus nti xwb no, ces nag mas loj heev li os. Ces nws los ces tsis paub tias xyov yog tav su los xyov yog tsaus ntuj li lawm, hnub poob los yog hnub tsis tau poob nws yeej tsis paub li. Ces nws tsuas kwv yees paub hais tias tseem pom kev zoo mus ces rau siab ntso los mus xwb, ces nws yeej tiv nag qawv los mus xwb. Tab sis mas ua li cas nws los ces zoo nkaus li tsaus zus tsaus zus los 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 txog ntua rau ntawm ze lub roob uas cov neeg los pw pw ntawd ces tsaus ntuj kiag lawm no na. Ces nws kuj tau kab teeb los ib nyuag pliag ces los txog rau lub qab tsuas ntawd ces los nag hlob heev li. Los nag hlob heev li ces nws thiaj los nkaum nag lub qab tsuas ntawd ces tsaus ntuj lawm. Ces nws thiaj los tau los rauv taws rau lub qab tsuas ntawd hais tias nws khwv tias tsaus ntuj thiab los nag heev ces kav liam ua ib siab pw ntawm lub qab tsuas ntawd lauj no na. Ces nws kuj los nyob rauv taws kho chaw rau qhov ntawd ces nws kuj los txhiab khaub ncaws qhuav tag, ces nws kuj nyob nyob txog 9 moos ib tag hmo ntawd. Ces nws txhiab khaub ncaws qhuav tag ces nws noj hmo tag nws npaj yuav pw. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces zoo nkaus li nag kuj tu lawm, nag los kuj tu lawm ho zoo nkaus li kuj tsis los nag lawm. Ces nws kuj khwv hais tias cov neeg tuaj pw lub chaw no mas zoo nkaus li pw ces muaj ntsis muaj teeb meem ntawm lub chaw no mas yeej tsis tshua dim. Ces cov neeg yeej xiam coob leej coob tus los lawm, cov neeg yeej tham tham ua ntu zus los mus lawm ces nws yeej tsis tau luag kiag li. Ces nws txawm ib leeg xwb thiab ces nws yeej tsis tau luag kiag no na. Ces Kaub thiaj li xav hais tias yog li ntawd ces noj hmo kom tag tso, nim no muab cov khoom tseem ceeb es nrog yus xwb tso, muab cov khoom ntau tso rau ntawm lub qab tsuas no tso, mam nrhiav chaw pw tshiab no ces nws noj hmo tag ces nws kho chaw tau tag ces nws thiaj li muab cov nyiaj thiab cov khoom tseem ceeb ev nrog nws. Ces nws thiaj li mus nrhiav rau nram qab ke muaj ib tsob ntoo uas yog ib tsob ntoo loj tsis heev. Nws thiaj li nce mus rau saum tsob ntoo saud mas muaj ib qho chaw, tsob ntoo saud ncau ceg mas muaj ib qho chaw mas zoo pw heev li os. Nws kuj ncau ib co ceg tav tav saud zoo pw heev li, tab sis ntawm uas tus ntoo es mus yuav luag txog rau qhov chaw zoo pw ntawd mas tus ntoo no nws kuj ncau ua ob ceg li tus ncej kas xum no na. Ncau ua ob ceg li tus ncej kas xum, ces dhau plaws ntawd qhov ncau ob ceg ntawd rau saud li uas 1 mev tawm ntawd ces nws kuj ncau kiag ib co ceg ntas ntas tiaj tiaj zoo zoo zaum thiab zoo pw nyob rau theem saum toj thiab. Ces yawg thiaj li tau mus nce mus rau saum tus ntoo no. Ces yawg Kaub no thiaj li muab cov nplooj ntoo thiab cov ceg ntoo ntawd txiav dam coj los ua lub txaj pw rau saud. Mas nws pw rau saud mas nws hmo no mas nws pw mas zoo nkaus li ntuj tsis los nag lawm. Ces nws mloog ces nws pw txog ntua ib tag hmo ces txawm muaj ib tug tsiaj los thuv thuv thiab los nyas yawg ib hmos nkaus no na. Ces los thuv thiab los nyas yawg ces los ncig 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 qhov cub txaus, ces nws los saib tsis pom yawg pw rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Ces nws kuj nrhiav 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 yawg txog ntua rau thaum 3 moos yuav kaj ntug ntawd, ces nws mam li paub hais tias yawg pw rau saum tus ntoo saud lawm. Mas nyob ncaj ncaj ntawm lub qab tsuas ntawd, lawv pw ntawd los nram qab ke kiag xwb os, tab sis mas yawg pw rau txoj qab ke lawm, tus ntoo nyob qab ke lawm. Ho qhov chaw lawv pw pw lub qab tsuas ntawd mas nyob rau qaum kev no na. Ces tus tsov los nrhiav pem qaum kev thiab lub qab tsuas qhov chaw pw ntawd xwb, ces nws los nrhiav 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 ntev loo. Ces yawg Kaub no los kuj tsis tau luag thiab, ces yeej tsis kab teeb thiab yeej tsis xauj seb yog tus tsiaj dab tsi li, nws yeej pw twj ywm mloog xwb, rau qhov tias yeej tsis tau luag li, yeej hnov cov neeg cav cav hais tias tus tsiaj no mas tom neeg heev li no. Ces yog li no thaum 3 moos ntawd ces yawg yeej tsis tsaug zog li, ces ua li cas yawg mloog ces tus tsov zoo li taug ntxhiab los yog tus tsov paub yawg lawm. Ces tus tsov no thiaj li dhia tuaj mus rau saum qhov chaw yawg pw saud. Mas tus tsov no mas loj thiab muaj zog heev, nws dhia tuaj mus nto plaws nto plaws qhov chaw yawg pw ntawd kiag no na. Tus tsov no nws dhia thawj thawj teg tuaj mus mas teb nrov vwg tuaj cua ntxiag ntawm yawg ib sab chaw pw ntawd dhau plaws ua nrad nrov kuag ua nram hav zoov lawm. Mas yuav luag dhia tuaj yuav luag ncaj yawg no na, yawg hais na thawj zaug teb xu zog ntawm sab xis tuaj ua nrad lawm. Ces mloog ntsiag zog nrad, mloog zoj ib nyuag pliag rov qab nkag khwv khuav nrad rov los, rov qab lug zog los tuaj rau pem txoj kev kiag. Ces rov qab los nyob zoj pliag pem rov qab dhia kiag lwm thib ob thiab, ib teg nrov vwg pem rov qab tuaj mus teg xu zog tom sab laug tuaj lawm, nrov vwg tuaj cua ntxiag ntawm yawg ib sab tuaj ua nrad lawm. Ub, ces thaum no yawg ntshai heev lauj, yawg ntshai heev li, yawg ces tshee li tshee lawm xwb. Ces yawg yeej khwv hais tias ub, zaum no ces tus tsiaj no dhia tuaj muab kuv lawm lauj. Yog dhia tuaj ncaj kiag saum kuv qhov chaw kuv pw saum no ces tuaj yuav tom laib kuv kiag thiab ntshe yuav muab laib kuv ces ntshe kuv yuav tuag lauj npaj no. Kav liam lauj, ua ib siab lauj, hais tsis hais los nqis tsis tau mus tsis tau qhov twg lawm ces kav liam pw twj ywm mloog seb yuav ua li cas xwb nawb zaum no. Ces yawg yeej tsis tau luag nti, yawg yeej tsis tau luag co tsis tau luag txav li lawm, yeej tsis tau luag kov ib yam dab tsi li lawm zaum no. Ces yawg pw twj ywm mloog seb nws puas dhia tuaj thiab nws dhia tuaj puas ncaj nkaus lawm xwb no na. Tab sis ntawm tus ntoo uas yawg pw ntawd, qhov chaw yawg pw ntawd mas yeej siab tsawv lawm no. Twb yuav luag txij ru tsev ntawd na, yawg hais na, txij nkaus cov nqaj nthab ntawd na, siab zog cov nqaj nthab ntawd na. Ces tus tsov no dhia tuaj mus ob teg ntawd tsis ncaj no na. Ces zaum thib peb ces nws kuj los lug ntev loo na, nws kuj los lug thiab los thuv ntev loo pem txoj kev mas nws yeej mloog ntawd mas ntshe nws yeej tsom mus tsom los tsom mus tsom los mas nws mam dhia tuaj mus. Ces nws yeej lug ntev loo na lwm thib peb. Ces nyob nyob ntev loo ces nws mam li dhia. Dhia lwm thib peb tuaj mus tib teg tuaj mus ncaj ncaj yawg kiag ntag tab sis mas yawg pw siab zog lawm. Ces nws dhia tuaj mus tsis txog ces tuaj mus qis zog ces tib teb nkag nplho rau nkhib ntoo uas ncau ntawm yawg lub qab chaw pw ntawd. Ces pog dim lub taub hau nkag nplho rau nkhib ncej kas xum ntawd ces lub caj dab khuam nkaus rau nkhib ntoo ntawd. Ces mloog ces tus tsov nti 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 ntawm nkhib ntoo ntawd daig nkaus lub caj pas rau ntawd. Ces tais kiag tus tsov lub caj dab rau ntawm nkhib ntoo ntawd. Ces tus tsov nti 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 ib hmos nkaus yuav luag kaj ntug, tus tsov nti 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 ntev ua ntshe twb yuav muaj li ntawm 2 xuab moos. Ces tus tsov mam li nti ntsiag ces yawg los yeej tsis sawv los xauj thiab yeej tsis tau luag los xauj li. Ces yawg mloog ces tus tsov nti tus ntoo yawg pw ntawd ces co qig txag xwb no na, ua rau yawg mas tshuav poob xwb no na. Ces yog li no, yawg yeej tsis tau luag los xauj thiab yawg yeej tsis tau luag los saib saib yog tus dab tsi li. Ces kaj ntug yawg pw pw kaj ntug tsis hnov nti lawm, pom kev huv huv lawm lauj, nas noog quaj zom zaws. Hnub twb yuav tawm ces yawg mam nqis los xauj, yawg maj mam ncav caj dab los xauj, saib hauv av tsis pom dab tsi, ntsia rau pem yawg lub chaw los kuj tsis muaj dab tsi thiab, ntsia rau pem qab tsuas pem lub qhov cub los kuj tsis muaj dab tsi, mam li ntsia rau hauv qab ntoo hauv av los tsis muaj dab tsi, yawg mam ua tib zoo xauj zoo zoo ntawm yawg lub qab chaw pw uas nkhib ncej kas xum tus ntoo uas yawg pw ntawd ces nws thiaj li pom tib tug txiv ntxhais tsov loj li loj daj rhuv txaij nraug zees, khuam tuag tib tug qhov muag mas kua muag si laws rau ntawm nkhib ntoo ntawd no na. Ces tus tsov no nws thiaj li dhia los khuam rau nkhib ntoo no ces nws thiaj li tau tuag lawm. Ces yawg ntshai heev li ces yawg cia li nqis lwj nqis liam ceev lij ceev poob thav hauv no. Ces yawg ncaj qha los mus ev kiag yawg cov khoom pem qab tsuas ces yawg rau siab ntso los lawm tsev xwb. Ces txij li thaum tus tsov no nws thiaj li dhia tuaj mus khuam nkhib ntoo no tuag lawm ces thiaj li tsis muaj tus tsov uas los tom tom cov tib neeg tuaj mus ua lag ua luam taug txoj kev no lawm. Ces lub qab tsuas no thiab lub roob zoo no ces cov neeg tuaj mus thiaj li tsis muaj teeb meem ntxiv lawm. Ces tus tsov no thiaj li tau tuag rau ntawm nkhib ntoo uas tus yawg Kaub no mus pw no na. Ces thiaj li txij li thaum ntawd los ces tus tsov no thiaj li tsis muaj lawm. Ces cov tib neeg tuaj mus ua lag ua luam txawm pw rau qhov twg, pw rau lub qab tsuas no los txawm pw rau qhov chaw qub no los yeej tsis muaj teeb meem thiab nws kuj tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Ces dhau qhov no los ces thiaj li tsis muaj teeb meem txoj kev no, cov tib neeg thiaj li tuaj mus ua lag ua luam coob zuj zus coob zuj zus los txog rau niaj hnub tam sim no. Ces tam sim no lawv thiaj li muab nrau kev tsheb mus raws li txoj kev uas tus tsov tom neeg thiab txoj kev cov tib neeg ua lag ua luam no, lawv thiaj li nrau kev tsheb tuaj mus tshab tag ti nkaus rau ciam teb Nyab Laj lawm no na. Ces zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg uas lawv piav nyuam qhuav tsis ntev los no xwb, ces kuj yog ib tug dab laug Hmoob Vaj nyob rau sab teb chaws qab teb ntawd lawv xa tuaj rau kuv, es kuv muab tham raws li qhov yawg piav me ntsis no rau kuv mloog xwb. Ces kuv muab tham raws me ntsis no rau peb sawv daws tau mloog xwb, es zaj dab neeg no kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb, es nej sawv daws mloog txawm qhov twg ho tsis yog thiab cov thiaj li ho paub zaj dab neeg no qhov twg ho tsis yog los yog qhov twg ho tham tsis txog ntawd los thov nej ho sau ntawv tuaj rau kuv los yog ho xa ib qho tshiab tuaj rau kuv es kuv mam ho muab tham dua rau peb sawv daws tau mloog kom ib nyuag qhav zog qhov no los yog ib nyuag tseeb zog qhov no thiab. Es kuv los kuj yog ib tug nyob deb thiab ces kuv kuj tsis paub tseeb, yog li no kuv muab tham raws li lub ntsiab los yog muab tham raws li qhov nyob nyob xwb. Yog li no nej leej twg ho paub zoo thiab paub qhov tseeb, ho paub ntau tshaj qhov no los ho muab xa tuaj rau kuv. Es kuv tus xov tooj yog 99559576 na, yog leej twg ho muaj kev pom li cas no los hu rau xov tooj rau kuv los tau los yog hais tias xa rau kuv tus Facebook los yog kuv tus YouTube no los tau tib si. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj na.